Bueno, vamos con la siguiente batalla. Mira, tenemos aquí a Cash Ya saben que... versus Faber. Aquí, ¿cómo está Faber? ¿Preparado? Versus Faber. Ya saben que... pueden seguirnos Dupla. en @fogata freestyle, ¿no? @fogata Y freestyle. donen. Allá abajo está el link. Claro que sí. Ok, y aquí tenemos la dupla que nos va a sorprender en el beatbox. Bueno, Javi. Temática. Palabra y lugar. Todos atentos. La palabra va a ser caverna. Palabra caverna. ¿Listo? Y el lugar va a ser un oasis. Caverna, oasis. ¿Lo tienen claro? Listo. Vamos con el beatbox. ¿Cómo sería ese beatbox? En dupla. Vamos a darle calorcito a los freestylers. Y se lo damos en 3, 2, 1. Hay que hacer silencio, nada de algarabías. Es demostrar la filosofía, el arte que hoy en día. Soy Platón, esta caverna es mía. Y desde que yo llegué es un oasis de sabiduría. Pero nunca soporta, menos la porta. Piensa que este rapper contra mí pasa de ronda. Tú haces es la filosofía, pero recuerda que un boxeo pa'l oasis son las sombras. Sombras, pero está en la inopia. No entiende que esto no es de hablar ni de culos ni de novias. Si me hablas de caverna parece de tu fobia. Yo hice que esas sombras tuvieran su vida propia. O sea que tienes esquizofrenia. Tu vida nunca será seria ni tiene actitud. Tú sueñas con ser muy grande, una persona gigante. Tu oasis es vivir en Lilliput. En Lilliput, con una gran virtud, entenderme y no verme solo en YouTube. Te debería dar pena ajena a ti por no encontrar la similitud y que una sombra me dé más batalla que tú. Entonces te sientes genial. Piensas que eso a mí va a matarte. Tú con la esquizofrenia pintaste esas sombras. Luego lo encontramos 1000 años porque era con tu sangre. Tu sangre, que no es lo mismo. Estoy jugando con mi sangre y viendo el espejismo. Que no me llamen que estoy haciendo hip hop. Y esta caverna la hice tan hardcore que la convertí en mi cubismo. Claramente, y lo entiendo, huevón. Entiendo esa situación y ese perplejo. Claramente con tu voz gritaste tanto eco que en esa caverna te volviste Edward Mon. ¡Tiempo! Buena. La rompieron, bro. Dupla de beatbox. No uno, sino dos, bro. Partida doble. Vamos a ver. Decisión de los jueces. 3, 2, 1. Se la lleva Se la lleva Cash. Cash. Aplauso para Faber, ¿cómo sería? Bueno, acabamos de terminar octavos de final. Acabamos de terminarlos. Vamos a jugar dos de final. Vamos a...